Tá tú a géisioach leis na GaelGals ar Raidió Rí-Rá. Díomh ar fád agus fáilte ras hiag Podchraoladh na GaelGals tá tú lom Dúlra agus le Alswyn agus Aoife agus tá muid ag déanamh clé eile ar hot takes na GaelGals ar an trach nua grá ar an trá tá muid tríéis brathnú ar agrán ihar trí neart tuairmí agan agsúlaní de roiint tá mé agsúil go mór le tuairmí Alswyn agus tuairmí Aoife a chlostal céir na ceap sibh a chuirde faoin trú agrán Tá mé gafan leis. Tá mé ar buile mar go chuirech an leanúint is láidre ó bhaile. Tá mé fear go le gráinne seoga. Éim go homlan bhí mé críomhriste dlú chara linn mar is óil choch Seán chutha bhhaile agus megan álan chumá bhí siad bhí mé Harbh bhí me tuéis an inéisteocht dhéanamh salánún sin sa scéalrá sa réilge Tá mé críomhriste Aoife chuir na hílann tú hain. Yeah, bhí siad dhéanamh séir job, so ceap me go raibh siad sábailte, so bhí inan downer mar seolta bhála iad, but I don't know, yeah, just sin an cinna bhí déanta ag gráine ag an glár, so I don't know, but yeah, no, ceap me gur recordú fána seachtain eile ar an cuí, but yeah, bhí sé an Jackar ar fád like I gás gráine like ní hiigem an cinenne seo. Níor bhlam go méid aine seolta óháile mar tá is gom go mbeidh an tra gearglóir agus tá is gom go gaithí si duine a heola bhhaile agus ní rah aine ar intin agam le bheith seolta óháile le bheith fearnach ach gan am céine just cén fógur fiog siad Seán agus Megan. Le ceap mé gur siad bhí siad sách láidir ó thaobh na Gaeilge agus like an gráide, you know? Agus like chuna méid daoine actually grád earlíonn they were like céim fá gur seoltar ar bháile daoine an é mar galar an Gaeilge nó an grá agus nélas an capan gur like measc an atá ann. Ach yeah, bhí iontas an downer. But ag an amcéid a murder si dúils like nélas agam céin leanún eile bheith seolta bháile níor cheap mé go mbeidh, you know, go raibh gá le aon leanún a cheola bháile an tachan seo bhí siad ar fád an má. Tá mé cinál ag ceistú an phróisis tá muid ag dul daithí is dócha seanscoil taithí agan ar Love Island agus choras ar le a bheith an óthaobh, you know, bíonn tú agsúil le daoine a bheith seolta bháile ar fána nó nar Thárla rodéigen, you know, bíon recoupling an mar sin de ach tá muid ag dul daithí ar nó choras nua Love Island na Gaeilge ach tá mé céil fós ní dóilm go dtéigem ag an buinte seo mar dúirú an bhfuil an bhéim ar an Gaeilge an bhfuil an bhéim ar an rá tá is go bhfuil se ar an dáród go puinte ach ceapan gohfuil nílas a bhfuil gráine chuir béim ní smó ar an Gaeilge ná an grá ní hiicem go fóil cad a thuairm Aoife. yeah, well dúirt gráine I suppose ar an aglah bhí ag dear an glóir go raibh an grá kinda ag thugáil an spás an Gaeilge ag an chlárné ach bhí méid ag déanamh saoir job an Gaeilge álam agus bhí seán ag déanamh íoch ionintach í a múna, so ní hiigem céim fá go raibh sé sin mar like leiscéalacha idir. Tá gachtainna is dócha ag déanamh saoir job ar óthaobh cuasaí Gaeilge agus thuna go mar fiabhas ceapam i gúpla leanún óthaobh cuasaí Gaeilge agus a bhád níos mó iireachta i leanúnacha ar le ach Beiidir mariaal ar chuoine a bhain pointe éigen amach bhí gaiir go hénta club, bud beidir raibh si bortha go raibh megan ar tí muí na chaile bhí mé críomhristadí nuair a bhí si brónach agus faoi bhrú ó hebh cuasaí Gaeilge just mar bhí soir job ó dhéanamh bheici ceanta na daoine a bar ó héh na Gaeilge a ceap me. Yeah, aontíam ceapan gur si anhá. Agus yes den mór an trúa gur ar gar seolta bhile ach nílas agam inis cad a tarlaí an teachtain se thugan mar like nílas am chunas a ranó siad bútóir. I don't know, baile feicáil ach mar sé spéisial.
nó ba sé agus an inis agus na láúnacha mu leiscin másca suasas agus burt difriú le burt difriú tá mé agsúil go mór leis an drámaíocht eáil agus bhí an teaser don céad cean eile thna simú. Yeah, like ceapan raibh seán ceart agus ag fáigáil a réir ar ihe déún go leisce agus dúir sé ó like cé ghfuil sé brnach agus ag fáigáil bhí sé sásta nach mai sé san teach ar an cédíthe eile agus an teannas atá siú leis like ceapan like tháinig siad amach am ceart like tá like happy memories ach ag an am seo frin teach. Yeah, Céir é bú pointe na seachtainna díobh. Tháhan an campbell go mórlam na pobl. Oh, yeah. Bhí mé gafa lei sin bhí sé an granar ar fad. Na jocanna a bhí á dhéanamh James agus Siomh na innuendos ar fad. Dochreide. Siad an granar. Tá ísar an gur lig siad do bhí de rá. So bhí siad an granar ar fad tháhan siad go mórlam. Chuir sé aontas ar I roinnt cósanna gur chuir siad an gcailgóir ag léamh na dróracha. Bhí sé aontach I gás ceapan na gás Andrew go raibh sé I chur an phobal suas bhí sé sin ancliste ar fad mar hiag sé an chhailge chun éanamh ar bhealach níos taúla an ceapan mé go raibh cinnal go raibh plán má I gceist sin. Actually, ar an buinte sin, tá Michelle ionach ag an ghilge, like thug mé faoihearra. Ceapan go raibh si compórda go leor leis so le neach si isteach, mar braham dúir si cúpla rud and I was like, Miss girl, tá ghilge agus, like tá cúpla frás a go head about. Like ní mé go leis múntar den go Andrew ar nuí ach tá scoth na ghilge eici. Honestly, tá si ionach. Na náhanna cainte atá eici an Severus just really ceas sé amach am chuma. Yeah, like bhí córa eici ar an tolog le chalín eile ní chuil cin chalún bheann agus bhí an burteach go leir ghilge and I was like, oh, go on girl, like tá an ghilge agad agus tá tú ionach ag leir an ghilge like so sé ionach má glúil si ag teacht nó ag dolí daci leis an ghilge agus an iirecht an ghilge ar leabhairt like go mór san teach. Is málam gofuil meascán cinnal caiidón an sin chuma I meas daoine ach an duine fós atá ag seaachtam bamachtam nó fenni. Tá sé dochreide. Dochreide. Tá mé gurí níos má féimi eáil braham nach raibh má ggóhan siirse agus féimi le feicáil an teachtain seo. Aontim bhóí mé an rud ceanna céine. Yeah, no bhí lán am ag Zach agus ní tequila, Talia? Talia, yeah. Ag glóir seo ach ní rá féimi leáil go mór agus ceapan go raibh sé aspa. Yeah. Bhí sé an graduate me dúir ag smaoin bheith nó bhí siad ag dul ar an gcuine sin go dtí na glamping pods agus nuair a bhí gachtainna ag an doras ag chana bhí sé sin dúach ar nós clár Love Island nuair a bhéh siad ag seola daoine ar chóta just ó ceap gur sé aonanta grammar. Éistím leat, seaasna sé sin amachtam sa breisnús. Ó agus Andrew ag sinnam Time of Your Life ar an fisiil mar bhailedóir sé sin amachtam. I was like, Cur did Anam J sin sin Time of Your Life. I was like, clús aontar ceol an sin gréis lá é sin ebre má ungus. I was like, hop the trad, hop the sesh, mahu Andrew. Bhí sé cinolín randomach go raibh an fidal aige ar an glóir ach chaithim sé go mórlam. Bhí óna díocht ag teastal ó winter trad le tamla nús ar na clár seo, so tá cim go láidir le handra. Tá sé I mula, tá sé ag cur ceol trad ar an mappa nó tá mé mar. Mappa hana féin gal bhí sé mappa hana féin. Yeah, ag nó hána sé sin go mórlam. Agus dúirtú faoin so rinne siad an camp a bhíorthú pobl a chur an iard a bin an dúlan a bhí acuúin an teachtain seo agus
an sin bhí an bua ag talia agus Zach so hui siad an gwine sin. Bhí sé really cool, well, an iachar siad, so chuir siad pobl in Éirde and then bhí an deis acu dul ag glampáil. Anna? Was it an glampáil a bhí ann? Bhí like, you know, pods ann. Yeah, sílim gur glampáil a bhí ann in éoncuid, mar, yeah. Aaron mór a bhí annacha? Ard mór, tá sé gar Northern Rhine. Yeah, tá sé gar Northern Rhine, ceapam. Gar the Helvic. Bhí mé ag múna an sin bhile an Terry and sin an áis antalam ar dahan an Rhine an Helvic. Híos an sin, hop winter na rinne. Ach, just tánar cna go hálan an agus. Just ní raibh sé solar ar faúpla seach, well, ar don céad clár agus an dar clár, ní dólam gur sé solar gur Port Lorga a bhí an agus iad ag déanamh tafta an ach cuma álan ar an áit ó heh tafa the jib, but yeah, no, bhí siad ag glampáil in Ardmore ceapam, but tháinig sé sin go mór lom cinál, you know, bhíonn sé jazz iad a eáil ar feadh tamalaín duine ar gcuine in I gimplocht nach é an seach é. Yeah, like ein tíam ceapan gur sé. Tá sé jazz iad a eáil mar dúirú like Stephen éagsú, like sú mé an deis acu like an seach ágáil. Agus ceapan gur sé Granberger wow siad an bia. Harvard réileach de daine atá like fithe agus fithe, you know. Bhí mé dúr chunéis sin ará, like bhí an arán dómhacha, like. Sin German ar arán dón arán dó. Yeah. Absolutely gas. Ach, yeah, an sin nar bhí siad ag glampáil, so bhí siad ar an gcuine, agus an sin fuair siad carta, agus bram honestly gur tháinig sé cinál go toban. I was like, wait, can I that challenge? I was like, what, like, you know, like cinál like twist a bhí ann, agus yeah, just like ní raibh mé agsú leis. Yeah, tháinig sé an tapa I mórm sa, like, bhí mid just ag dul an áil leis na leanúna agus iad le céile agus bhí siad kind of just ag fismach an rá antu and then go toban mar dúirt tú bhí siad scartha. So yeah, ní mé tanú leis in éoncuid. Yeah, caiim mé rá tá ag súil go mór leis an drámaíocht eáil. Neadidir an my vibes idir daoine nach rah i lánaí lena chéile ach atá i lánaí lena chéile leis fecum beidir an éadrocht a bheith an idir beirt áirithe just ní bheith got cad hílann se féin an dóilemh go mbeidh na spréiceanna ag eisilt nó an bhadaí siad díanamh cad ceapte. Yeah, Beiger. Like dús. Well, yeah, so sorry, tá cúpla rud a réitlam an seo. Woohoo. Agsú leis. No pád agam an seo. So, yeah, no ceapam Beiger guitarlóí rud gan idir Michelle agus Donal. Agus yeah, an rud a réitlam mar sin le céir a ceapan si faoi, so bhí ar Talia agus Zach gá leanúint a bhrisise suas. So thug siad an deis dómh mas rud é gur siad in gur bhrisise suas bhí siad an ann ach dan siad le chéile, so mar geallar sin bhíar thu gá leanúint eile a bhrisise suas. Agus an aontaíonn sibh leis an cinenne a bhí déanta acu. Ní raibh siad ró compórtach lena chéile go dtí réir, like sin dar go mór bhí siad kind of ag tréid agus ní rá Talia cínte an rá sim eici is Zach nó an rá Zach an rá grá ag hardú an tíomh eile ó Zach agus rudí mar sin, so níl sagam an ghearn si an cinenne ceart and like tuigem go mór is é agus tééis an cinenne cínte go méid siad níos concrete, but yeah, nílam lán cínte faoin cinenne sin. Nílas agam cad a hélam mé hain. Like tuigem dóibh mar dá méon sa Steve céine ceapam go dhéon an rud céine. Nílas agam céine ánacha arán óin nó éon rud mar sin ach
tá sé an aisteach mar chun ceap tar éis trééis a cógear am sin gomíon ar an cinenne sin íanamh ach ag an am chéine is mai ceap ag just ag brathnú ar an gúpla clip a tháinig mar ceapan go dat nói Michelle agus Donal lena chéile lom and then tháinig mé well tógúla fis agus cinnal curú pictarrós ar gcóir Andrew a bheith éadhar faoi agus just is mar an cinnal ó ba scéil má an sin agus tá méid sú lei sin Níl mará go mé agsú go mé géine críirisin nó inrisin, but tá méid sú lei sin té. I suppose cosú le labhraíonn freisin like ní ecinn tú ach like chuid den seachtain. So níl tugann capag Harlú taobh féidir an camera nó instant na PC eile. So seans go rá ólas ag Zach agus Talia nach bhfuil aganne faoi chun is rá na leanúint i dul aig. Yeah, actually an ceir go. Like agus kind of chuir sé gomna dún gur commórtá an like tá actually agad ar fálaigtear an lei. Ar no still le Love Island just like shrikin sheet and like on crave and there and then it's like, oh by the way boo to Aragon what you right no what you good and you're like what sorry so like is comórtá and so like mas rud gro se an cinenne I dhéanamh céin leanúint a bheith briste suas agah mas rud gur just the comórtas agus a gurí €10 a bhúcant. As na cúpla fáci. Yeah. Well, na cína bhí ann like ar an luúin. So as na leanúint sin, cén cín a bheith briste suas agah. Ceapam go scarthain now dó méimis arás ar an luúin agus mána méic Seán chuir fága le Megan. Dá ména géirí an bua ó bhí an strátéis bheith a bheith agam nó na leanúnacha is ládra a bhir suas agus Seán agus Megan. Is mola é sin dóibh really actually is le rocké cóládra is bhí siad but scarchan iad agus femi agus an drawing blank here mar tá siad an ládra and now ag an am céine ceapan gur beats in people's favourite and bavrólam dó méid cambú acu ceap bhfuil sé tiltte acu sin iad san má favourites faoi láthair. Yeah, siúm go sé ar leatna féine actually mar bhí Seán agus Megan an loidir so dar an bua wem gar hoch iad sin no yeah I was gonna say Beiidir Zach agus Talia mar ceapan go bhfuil siad lag mar cúpla ach níl sagam céin sort cinna é sin ó son like an comórtaiste. Yeah. Ceapam go ranóin mas rud gribh an gromigurí an dúis sin a bhúcant bheith rééis is sto go seán agus Megan agus femi agus éirse a scara ach béidir Donal agus Ciara mar tá siad an sach láidir freisin agus ní amháin ghfuil siad láidir ó thaobh an le cadidir le múntóir agus fála mór ach tá gur cinál grág tarlington sin freisin ach féin na mothú beidir beag an íon ciontach as iad san na scara mar ceapam go bhfuil siad an bhór lena chéile so náidir Mas rud gur mé gurí bheith me Disney villain féin mal efficient like capital AL or Alswyn efficient. You should on top of. Gur mágad tá clean an as of cai den éigen a ponsaí. Yeah, so Anna chuid tactics ó Love Island an trastan seo ar ní ó Love Island she's tá mé lá a chola an seo so sin an seonnachar atá ag Love Island aran
agus atá agrá ar an rá arn is ón iad in ar géim mar bhil goir is tócha gur bachchanga é sin ar bhealach but dá méid si bhan an gcuil gur ar be ón star nó atá bio a chur ar grá an rá agus cinál celebrity grá an rá ach lécr na gailge nó daine bhfuil aithna agan ar thufiú well I mean is lécr iad mar tá aithna agan agus aithna acu orn so ar lo is lécr iad but cé ran nach sibh list anam nach ní leir 8 óhána anam Tin ceist intach an féidir le dahiú sé chuisteach an siún ba sé simú go ama Peg says yeah Peg Kinse agus fefa an anna chuid inhain is dhéanamh leis sin marhain siomh ar an okay fringate actually Beiidir go méid Peg mar gráinna seoga nó mar híh í féin go lách si an ról sin nó go scríbh si an script Bhí é sé rainú céin chunne a bheith le bhúcinn sa Jack se. So tá go sibh a ágáil ar an lascéid gan lectricus ba sturmán a sé fága le chéile i ggur mésa feicimiid ag an deir sibh táúpla cuiir an má tá bí webh agus cúpla plandan nóúthe an go airí libh má tá sibh beir deara ba bu agah. Can máscón idir grá ar an rá agus I'm a celebrity get me out of here but like I'm a get me out of here. sin an céiclár eile a bhfuilmuid le Virgin Media. Glasgow get me out of here. Yeah. Ar chuirtú an ceisisin bhí le láth a chanig míhall le chuineáil chuileán agus dú glas a híad a chum. Sorry, míhall chuileán like the big fella. Oh, I'd be a Douglas girl now. Míhall though, like trí sé or trí sé deathúil, do you know? What more would girl want to? What more would you want? GaelGals. Full of sure chuma. Full of sure. Okay, Ella. Bhí madra all an aige apparently, but so. Ooh. Yeah. On Kerry Blue of Viega. Wow. Kerry Blue of Viega. Yeah. On Fashion Miggledy a catch staff version. Yeah, go on. Ní ra no in but yeah, okay. Well, like Neo he's grande, but like oh, him goige. Okay, great Goriella. Like Miggledy bheith in mar you know like an ceoltar a hagan na straach Love Island agus being like co-straachú. Especially Miggledy straach agus about really loud. Tá Miggledy an seo tar an coach in a woo. Oh my god. like Leif Daunty. Yeah. They're no still as a conver. Just see she's an sin now tá Miggledy chun cúpla don a wreck it is doing. Kneecap. Ooh. It's in Beiidir mar an bhana. Oh, but she actually glass. Yeah. Right, Gael Goriella. She's told me. Ní fééis sem really smuoine bhar ein bhaná eile. More McEntee. Okay. Oh yeah. Oh yeah. I know. I mean, yeah, just daoine simúla chuma. Ó caithfí gohfuil neart an. Tá de ceam gohfuil aithna agan ar neart daoine ach beidir gohfuil drogal ar an na daoine sin anam nu. Yeah, so Jack does chalk their anam like Eric's what if we run a bit like Well, do you know, right to the GaelGals, before I'm right to the GaelGals Eckler Crimea. no Well, okay, it's my own Dúlra turn. Ní ra me gona bheith specific. Och. Ní bheith gut. If they should be so lucky. An céidir eile seo brú le gur Virgin Media le shraith eile dhéanamh an bhíonn se thugan. Cinse. Tá meg breanir ar Twitter faoi láthair. Tásúla gom.
up a corganíach siad like I mean chain Twitter cinál bhíon nar bhíon tíir siú an like an goggle box faoi han sin go mórlam. Oh, bhí sin á granver. I'm on the edge of my car. Is bralam sin ar ecinn tú beirlóirí an cuimhlíonn siad ar ocail ag an Gaeilge. Have you got the banya there? And it just tá sé ar nós go cinál I don't know ahraíonn siad ar bhealach an bhíonn siad ansát lo héin agus is bralam é eáil ag bhíonn se anglóte ar fád. Is evil me. Not to be a cúpla folklore, but is bralam an cúpla focail fós. Yeah, ar nóí. Aine eile don liste sin mé fós ag máachtamh de an ábh ag liste fáda agan. Yeah, not a girl. I mean, tá liste má agin an sin. Tá látásta freicinint ar an srásin leis na daoine sin so Ar nóí. Well an rud déanamh máchnamh idir an dólinn an tucamid arás an chéteach le meile le níos mó moltaí. an bhfuil predictions agah faoi ceirtá ag Carlú or ceir a bhaise Carlú an seachtain tugan. Dráma lama. Dráma lama. The drama is lama. Jackpam like a hanje Mariluí na hana. Like vi come a kittle Edward Andrew and Tommy exulish and drummission. To your roch I think I just exulish but shock a shin Neil sagam. I'd say go maic an cadrah idir femi agus saoirse an fiosú mai si ag éirí níos congraí agus by gafar eile ina freiseach. An achhuir mar sin. It was like yeah. By taing gahot, by drámaíocht an gahot I mórmsa. Níl fliú agam, but sin mar ceapan. Yeah. Yeah, I think I'm take ma Asian gone Eris. Yeah, like to look to make bunch on so gas Elaine Garon er bit agam fwy is bralam knock me share shoe log or the seachtain Caimera is commitment to force okay Love Island. Yeah. Is bralam me be an Sarah shot and Kate Sarah Norva McNair Love Island just near Miss Wilde and anchor near Voc me Gracie Co Samuel Kena. Tá sé seo I wad níos really just the dúirt cúpla in an lom a bhfuil aithne go mar ó tána daoine an tá sé I wad níos bear bhfuil a bheith féic an tear mar tá sé níos is féidir Gael níos smó a bheith agat leis na daoine and Is fear daoine iad freisin agus I suppose tuscuil sé an ach orhain san seachtain Harlíonn an lán rudí san clár so like ní bhíonn tú like scroll ar the phone agus tú leat breanúir like tá tú gramathe leis. Well tá mis gramathe leis ar incuí. Yeah, tá mé leis is even me agus. Yeah, sin like it's murder she just tá sé can only fuss a breanúir I gone brad Love Island. Tá Love Island can like áféisteach agus. Haar for agus actually be my brand newer le my history agus surf me ad. She's like that's Shoni. I was like well that care to happen too but Shoni's for Love Island yeah tá it's not me. There's more history on road can Kena. Rinne me glanjarm a roll a mom go raibh sill of her shoe and Dorch me like oh rinne me jarmas grower and draw and she was like oh no Tom make fake jar had a fin it's brawl me it's brawl X Y Z and I was like mahu mammy volshi on a quidini and yeah tá sé gáfa le Seán ar nó agus céco má sa bhí an caiidir sin tá muid just scríbriste go bhfuil Seán éis an plur óga anis de GaelGals ceapan so Seán mátá tú géisteach is brálinn hu bhí tú ionach ar an glór bhfuil a bus agus tá dí mar an freisin mar gáil na bhú sé an target sin mar ní féidir le sé a ranklin in it. No. Bhí an céad round ag an oireachtas ar an nílanis so fair play. Well, cibé leanú na bhaid an bua acu tarthú deochanna cheannach doing ag an oireachtas leverdol. Hate forget.
Cé an céad rud eile tásúla gom go bhfuil roasting chur an ára gachtainna éisteí, súla gom go tiid foiite a gachtainna, Tá bé ag súil go mór le pólca car an bhfuil sibh. Oh my god, tá mé ar bís. Tá mé ar bís. Airbís. Oh yeah, just ag súil leis ní raibh sé mar an ggéanana gad sibh an Yes, tá mé agsú leis, cos cáil mé bachar an airí. So, yeah, tá mé sú go le níl seach cúpla seach an bhain inis. Ba sé linn go lua. Oh, Buzz clár, yeah. Buzzáil. Yúhú. Comid an comid play a bhar festas the group chat agus chuir mar sin bína group chat lit ihe grá an rá agus bína group chat lit ag leir foiidirachtas comá, so neart le play agan, neart le play agan. Sin é. Well, right a chuirde ceapan goil an phlé déanta agan ar ábhar agrán a trí dúrá ar an rá. Ag súil go mór leis an teachtain se thugan, bhí sé go hálan a bheith ag leir libh a ríis bin an céad agra dom le fada an lá, so tá sé go hálan a bheith arás ag tafada an fad. Gur mí mai go bh chuirde as a bheith ag éiste linn bhí tú lom le Dúlra, bhí tú le Alswyn agus bhí tú le Aoife a nacht slán leh go míha. No. No.